Сенсорлӑ экран пӗрремӗш пулӑшуҫӑ. Пачах курман е япӑх куракан ҫынсене электронлӑ гаджетсемпе усӑ курма пулӑшас тесе Чӑваш Енре ятарлӑ проект хута кайрӗ. Кӗсье телефонӗпе усӑ курма пулӑшмалли социаллӑ проект Раҫҫейри 11 регионта ӗҫлет. Ӑна Чулхулари суккӑр ҫынсемпе ӗҫлекен реабилитаци центрӗн ӗҫченӗсем шутласа кӑларнӑ. Чӑваш Енрен ҫак программа вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма сиплев ҫуртне Николай Парахин кайса килнӗ. Халӗ вӑл Шупашкарта пурӑнакансене хӑй мӗн пӗлнине Лев Толстой ячӗпе хисепленекен библиотекӑра вӗрентет. Икӗ эрнере ҫынсем телефонри пур ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑсем пулӑшнипе кирлӗ ҫӗре ҫул тупма, таврара ҫутӑпа тӗттӗм пулнине, ку е вӑл япала мӗн тӗслине тата тавар хакне пӗлме пулать. Ольга Филиппова та ҫак вӗрентӳ пирки илтсен хаваспах хутшӑнма килнӗ. Телефонпа эпӗ усӑ курнӑ, анчах пӗтӗм функцисене пӗлмен. Халӗ ку телефонпа самай лайӑхрах усӑ курма пуҫларӑм. Питӗ усӑллӑ функцисем пур. Библиотекӑпа малтанах усӑ курнӑ. Халь СМС-сем те ҫыратӑп, скайппа усӑ куратӑп. Тата питӗ усӑллӑ функци мӗнле алра мӗнле укҫа пулнине пӗлме. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫакӑнти хастарсенчен сенсорлӑ хатӗрсемпе усӑ куракан чи ӑста вӗренекене палӑртӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗнче Чулхулара иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.